Debatangku, Debatangku, boasa tadingkononmu ahu? Sude angka na marnida ahu mamparengkeli ahu. Dipangangang do babana huhut mangupirupir. Tu Tuhan ma nian dipasahat asa dipalua ibana, dipangolu ma nian ibana. Ai lomo do rohana mida ibana. Debatangku, Debatangku, boasa tadingkononmu ahu? Ai dihaliangi angka biang ahu, luhutan ni angka parjahat do mangosongi ahu. Diturai do tanganku dohot tontu. Habilangan ahu do sude holiholingku. Martilla be i anggo nasida mida ahu. Debatangku, Debatangku, boasa tadingkononmu ahu? Dibagi nasida do angka uloshu, mandabu tondung do nasida taringot tu bajubajungku. Alai unang sai mandaodao i anggo Ho ale Tuhan, parsigantunganku, hapogan i ma mangurupi ahu. Debatangku, Debatangku, boasa tadingkononmu ahu? Sai jamitahononku ma goarmu tu angka hahaanggingku, jala pujionku ma Ho di tongatonga ni huria i. Puji ma Tuhan hamu ale angka na mangkabiari Ibana. Sude pinompar ni si Jakob pasangaphon Ibana. Jala sude pinompar ni Israel manghormati Ibana. Debatangku, Debatangku, boasa tadingkononmu ahu? Pinuji Kristus Tuhan i, Raja na marmulia i. Na gabe pangoloi do Kristus paima mate, pola tung mate tarsilang. Ala ni i dipatimbo Debata Ibana, jadi dibasabasahon tu Ibana goar na sumurung sian nasa goar. Pinuji Kristus Tuhan i, Raja na marmulia